Tātou tāpua I le atua. Wai mai au tau talinga, o au tau o mai atia. Whalongolongo mai a, e o lai o tau wangang. O te osia le whengainga e whawawau ma o tau. O mea alofa ia na fola ina I a tā vita, e whamaoni lava. Se o tātou titalo mo le ngang pai. Tātou wifo matitalo I le atua. Le atua alo mātou tamā I whawawau. O le tāpua inga alo watu nuu malau e ka le siao au I le nei tai au. Ina ua malei fua mai lo watu nuu le nei fo I aso mātango fie ma le toa fi le mu. Nisi fo I o lo ua matalia ngā luenga. A wale soifua wala wina I tofi ma tiute wat tofi ai lo lato wolo. Ai au lava na mātou whafo I atu le vi inga ma le whaafitai I la ua fio. Ona o lo walofa, ma lo wanga le lei whai pea le soifua ma lo mātou wolo. Ai panga lava lea le atuae lo mātou tamā. E langona lava lo mātou whatau waa ma le lea toa whale anganga I orumu. Mātou te talo ai I loua nganga paia. E tai tolua ina o mātou loto ma o mātou tangata. Ina ia o mātou whai ai le nei tāpua inga I le tonu ma le whamaunu. Ma ia whātele ina ai lava le vi inga o la ua fio e whawawa. Wa mātou te talo e ala atu le suafa mamalu o Yesu Keriso lo mātou ali I ma le whaola. Amen. O le whaitawina o le awhiong paia le atua. Tusi filifilia mai le whenga inga fau. O le tala le leia Yesu Keriso na whamawina e Ioane. Lona mata upu e 5. Whai upu e se fulu ma le iwa se ia whangata e le lua se fulu ma le wha. Ai o te whaitawina nisi o whai upu. Whafonga maia. O a whionga pa ia lo tātou watua. A wā e le whaamasino e le tamā I se tasi. Wa ia tu mai le atali le whaamasinonga umalawa. Ina ia awa tangata umalawa I le atali. Whapei ona lātou wawa I le tamā. O le awa I le atali. O le awa lea I le tamā na awina mai o ia. E moni, o te whai atu I a te outou. O le whalongo mai I la upu. Matali tonu I a te ia na awina mai a. Ua I a te ia le ola e whawawau. E le o foi o ia I le whamasinong. A ua o atu o ia, mai le oti I le ola. Ia whamanuia mai le atua. E ala le tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whionga pa ia. Ia tūmau atu I a te ia lo na lava vinga. Nei se yo o I le whawawau lau. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā. Le alo, ma le anganga sa. Amen. Wa maua le matua o le launga I le tusi sa whaitawina. Evangelia Ioane, a lona mata upu e 5, whai upu e se fulu ma le iwa. Se ia whangata I le lua se fulu wha. A o le whai upu e lua se fulu wha ua whai ma matua. Whaafafonga o te toi whaitawina. E moni, o te whai atu I a te outou. O le whalongo mai I la upu.
matali tonu ia te ia na na awina maya. Ua ia te ia le ola e whaavavau. E le o foi o ia i le whaamasinong. A ua o atu o ia i le ola sa i le otu. O le manatu au tu e au iai ma faufaunga whaalea nganga li nei tai au. E whaapea. E tā ua le whaalongo matalitonu. Tā ua le whaalongo matalitonu. Listening and believing is essential. O le whaalongo ma le talitonu. O ni elemeni tā ua ia e fiso ta inga le lei. O la ngona alofa. Ma le fausia ina o mafutanga mautu. Malolosi. Whātua ina tūlanga whaare tangata. O upu wha ia e masani o na tātou whālongo ina. Mai o tātou mātua. Po au auna le atua. O whaia onga. Ma so se tangata ua iai le anga waa. O le ao ma whātonu. E tā ua le whaalongo le lei. Ma talitonu i le upu. Po le tā ua o le whaalongo ma whātino. Ina ua talitonu i le upu. Matalia i le loto ma le mawhawhau. Whapea le anganga. O le tala le lei a Yesu Keriso na whamauina e Ioane. Peo na iai le tusi sa tātou whaitawina. E tūlanga ese a le mau a Ioane. E winga ia Yesu Keriso. E le ai se tau whesilingia e tangata. Po o whea e sauai. A o whea foi. Lo na whaa sino mang. E peo na aliali. I evangelia, Matayo, Mareko, Maluka. E o lava foi i lona tūlanga, i le ngafa e pei o na whamatala e Matayo, e amata mai a Peramo. Ono, o le tali talunga wha i uteia, i le Mesia, e a fio mai e wha ola lona nu. Ua whamatala foi e Luka, le ngafa i Yesu, ma amata mai a Atamu. I lona tali tonunga o Yesu na fio mai. E whaola le lalo langi ato. Peitai o Ioane. Wa amata lava lana mau e winga ya Yesu. O Yesu Keriso mai le atua. Whamai upu amata o le tala Ioane. Ilana tosi le nei. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua foi o le upu. O lona wing. Ua tau tino lava i le amatanga e Ioan. Yesu Keriso o le atua lava ia. O ia mai le amatanga. Na ia whaia mea umalava. Ele ai foi se me tasi na ia whaia ele ai whaia eia. O le mafua anga lea. E tā ua ai le evangelia Ioane. O le tusi whamata upu sili e winga ia Yesu Keriso. A wafoi ua moli mau Ioane. Ua whaalia ia Yesu Keriso. Le ato atoa o le atua. I to tonu o le lalolangi pongsa. Ona o le angsana. O whailo mai e le tusi tala o Ioane. O ia lava o le atua. Ua tuina atu e lona tamā le pule ia te ia. Ua ia whamalolo ina mai i le sapati. Ma whamalolo i e angsala. E o ai le tangata na oti e pei o la salo. Ua ia whātu wina i lana pule. Ua tuina mai e lona tamā ia te ia. E le mawhai o na whai e Yesu o se mea.
e le o fina ngalo iai lon tama. Ai na o mea lava na fina ngalo iai lon tama, ma faali ai ia na ngaluenga sa fatino e tusa ma le fina ngalo o lona matai. Ai o foi i fa masinonga. Ua ia tu uina ia Yesu Keriso. Awa ele fa masino ele tamai se tas. Awa ia tu mai ile atari. Fa pei ona lato wava ile tama. Ua fa ale ia Yesu Keriso le ato atoa o le atua. O le fa long. O le wha matalaina lea, o le winga wha tua i le talitonunga wha iutaia. O le wha longo o lo iai te tonu ma le wha tinonga. E le tā ua se wha longo, pe a le ai se wha tino. I se isi wha upunga, e le ai se au ngā, o le iloa i le wha ali mai o le atua, ai le ola ai. A o le taui lea o le tangata, e wha longo ma tali tonu, ma wha tino, e maua e ia le ola e wha vavau, e le o foi a te ia le wha masinonga. Pei ona iai whai upu, ua whai mau tātou matua. E moni o te whai atu i a te o tau, o le wha longo mai i la upu, ma tali tonu i a te ia, na au wina maia. Ua ia te ia le ola e whaabava. E le o foi o ia i le whaamasinonga. A ua o atu o ia na i le oti sa i le ola. O le taui o le tangata e whalongo. Whalongo ma whatino. O le ale fina ngalo o lona tama. E tū lai lava i lunga manga lue, e au noa ma se upu. E whai ma le loto fia, ma le file mū mea uma. E le o ia te ia le wha masinonga. Ai maua e ia le ola e wha vavatu. E le ngata ua ia te ia le pule au, ma le mamalu mai lona tama. Ai o le pule wha masino ai le tangata, wha maua lunga ma le ola pea i le pong sa ma le angsal. E le o le pule sa wā ai le atari i le lalo lang. Ai o le pule watu ina mai e le atua na te pule ai ma le tonu. Pule mai le atua na te wha malolo ina ai ma. O le pule mai le atua na te wha malolo ina ai ye angsala. O le pule e whai mea whalongo ai i lona tamā. Ma tū mau ai i le atua, ma lana e kālesia. Sa mo ai le atunu pele. O se whiau fo i lea o le tala le lei mo i tātou le nei tai au. Whamanatu mai le a fionga pa ia le atua, o le tāua o le whanongo, ma tali tonu i le upu. O le ale upu. O le atua lava le upu. Pei ona a matai le tusia i o ane, sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi o le upu. A o le upu, e o whaatasi ma le whatinonga. E nana feta lai mai lava o le atua, o na iai lava lea. O tātou whalongo, ma vaai le matango fia o le tala le leia Yesu Keriso, ua whailo mai taimi uma, ma aso uma. Ua soo ai Samoa ma le lalo langi, i le tala le lei.
ua whaavai ai fo ilo tātou watunu o Samoa, e whaavai i le atua Samoa. Wa o mai le tāna le lei. Le tā ua o le whalongo matali tonu i le atua. E lena o le whalongo. Whalongo ai le aise talitonu. Le aise ngaluenga. Ma se whatinonga tātou te whaia. E le aise aonga. Ai tā ua le whalongo ma talitonu, ma whatino le whina ngalo le atua. E le na upu e tā ua. E tā ua le o whatasi o tātou upu, ma tātou ngā luenga. E tau tala lava tātou whatinonga. Ma tātou ngā luenga e whai. E leilo a fo iso tātou whatua tua, pe a whai e le aini a tātou ngā luenga, ma se whatinonga e whaia. Ua tuina mai fo'i, ia te i tātou le pule. E mawhai ai o na tātou tausia le whina ngalo o le atua. O le pule e mawhai ai o na whamau popo a inga, whamau popo le nu, whamau popo le akalesia, whamau popo le atunu. Ai le o le pule tātou te pule ai ma le saua, pule ai ma le whamau alunga, pule ai ma le loto whaasau sili. Ai o le pule tātou te whai mea whalongo ai i le anganga o le atua. Wa o mai le tāna le lei mo i tātou le nei tai au. Le tā ua o le whalongo ma tali tonu le upu a le atua. Tātou te manuia ai. Ma mau ai lo tātou wa vanoa i le ola e whabawau. Tele upu matala o tātou whalongo ai i lunga o whisota inga. Whitau ai lo tātou atunu. Ngā luenga whaatino. Ngā luenga whaatino. Ngā luenga le lei. E manuia ai le isi o uso a tangata. Ngā luenga e atia e ai lo tātou atunu. Ai le o ngā luenga. E pa uma walalo ai lo tātou atunu. Ma whale tonu ai le tamau ai. Yesu ke risol. O ia lava o le alo o le atua. E le ai se mea e le i whaia. E ia e tusa ma le whina ngalo o le atua. Sa whalongo ma tari tonu. Ma whai le whina ngalo o lon tama. Na o lava i le sa tauro. Na maliu ma toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga ma. O tātou maua ai le ola e whāwawang. Te a whai tātou te whālongo, ma tali tonu, ma whai le whina ngalo o lontama. Tuma watu i le atua le vi inga, ma le whāwhitai, ma le pule au au, umalawa. Nei māso uma e o i le whāwawau lau. Amen. O le a tātou pese atu, i le atua i le vi inga o saunia.
tātou tālusanga, te talo whawhitai, whatoisenga, ma tu atu nisi o tātou manao i le atua. Tātou wifo ma te talo i le atua. Le atua tol tasi pai ai, le atua le tamā, le alo, ma le angangsa. O le atua e mamana, e sili e se lava la ua fiu. O la ua fio le mata isau o mea umalamu. O le atua foa, o le atua o ananafi, o le aso ma e alua. Na e whaia le langi ma le lalo langi, ma mea uma o lo tumuai. Se ia o a i le tangata na e whaia i lo whātusa whaia. E whaia o ia ma tausi mea o le foafoanga nei. O laua fio o le pule au i mea umalamu. O le atua alofa, ma le alofa muti vale umalamu. Lo alofa whaalia i le nei tai au fou. Wala whai mai ai lo watunu o Samoa. Se o mātou si atu le vi inga ma le whaafitai la ua fio. O no lo alofa ma lo wanga le lei. I le soifua ma lo mātou wolo. Whaafitai tele le atua lo mātou tamā. I lau taitainga ma lau puipuinga ia te i mātou. Whaafitai o lo manuia na o mātou wa inga. No uma e ka le sia taitas. Ai le ngata fo i lea. O lo manuia si o mātou wa tunu o Samo. A mata mai lava i o na taitai whaale malo. Taitai whaale e ka le sia. Se i o ai i o tangata lau tele. Vi ia la ua fio whaafitai lo wanga lele. Lo alofa whaasoa i le aso ma le aso. Le malosi wa e au mai. Whaatino ai tiute ma ngā luenga wa e tutofi mātou te ngā lurue. Whaafitai tele le atua lo mātou tamā. Lo tamā wa inga whaasoa. So se ala o au whamaniang. E ala i le tino le mawhau whapea leanga. Vi ia la ua fio whaafitai i lo walofa ma lo wanga lele. Whaafitai la ua fio. I au a fionga pa ia fola mai a te mātou. Mātou te whaitau ma lama ai. E whaapoto ma whaatonu ai i mātou. Ma mātou mauti noa ai a la tonu e ao na mātou sāwa varia. Whaafitai le ngā ruenga ma mana lo wangang pai. Nā te au maia le mauti noa. Nā te whama ite mea le lei. A wāla mātou fōlaunga. Whaafitai sili la ua fio. Ona o le tongiola na e saunia mo i mātou lau whana. Ai maise o le lalo langi ato. A e awina mai ai lo alo pele o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whao. Na maliu o ia ma toi tū manu malo mai le oti ma le tūngama. Ono i mātou le whanau angsa. Tu mawatu i la ua fio le vi inga. Nei se i o i le whawawau lau. Le atua lo mātou tamā. O laua fio lava e tonu ma whamaoni au whamasinonga umana. Mātou whāto ese i laua fio. O e sila fia o mātou tangata le a toa ma le palapala. Te leo taimi i mātou te whangalo ai i laua fio. O lo mātou le whalongo. Ma le tausi au polo a inga. Na e au mai mātou te sāwa wadiai. O lo mātou le usi tai. Ma le tausi le file mu le wawhia ngai ai, ma nisi o mātou uso atanga. Ua whai lava le me loto i ai le tangata, au angalo la ua fio le whapongai o mea le lei umalau. Whama angalo si o mātou wa tunu o Samoa. A vea ia le toto Yesu Keriso na malingi lunga le sātou. Na ia whape nao na mamā ngalo ai mātou la ufana.
Ma ia sa whanga ai I mātou I le ola e whaabava. A o mai pēr la ua fio ia te I mātou. Na ia o mātou langona ina le loto sala mo moni ma le whātua tua whamaoni luma o la ua fio. Ma mātou mauai le ola e whaamavau. Le atua lo mātou tamā. O laua fio lava o le alofa e le mawai. Se ie whaamanuia mai I la mātou tāpua inga nei. Whaamanuia se o mātou watunu o Samoa malana whainga mālo. Whaamanuia ia I lātou o whai mataitai. Ia maua pēr lo lātou mālosi I le tino o le māwhau ai whaasilisili le mālosi whaaleanga. Ia maua pēr le tō whaamanino ma le loto o nosa. Ia whaia mea uma I le tonu ma le whamaoni ma le alofa. A wā se manuia o Samoa ma ona tangata. Whamanuia lau e ka le sia o ao I Samoa nei mātunu e mama. Whamanuia I ona taitai ai maise lau au whainga luenga tutofi. Ia anga le lei lau o fio ia I lato. Ia whaia mea uma e iala o lau o fio. Ia whaia whai unga tonu ma le whamaoni ma le alofa. A wā se manuia o lau au ma le tana lele. Whamanuia lau o fio I au tangata lotu umalau. Ia maua pēr le ono sai ma le ola tautua I lau au ma le ngāruenga. Whamanuia mai le nei aso. Tiu te ngāruenga o le a whenga iai lo watunu. Ia mua au muri au lau o fio ia te matou. E manu ia ai mea uma mātou te whai. I wai le nei aso I le fia ma le manuia. O le vi inga sili fo I atu I lau o fio. O a mātou te talo ia tama. Ia whaia pēr lou finangara. Ai le o mātou lotu. O le mātou te talo lea. E alatu I le swafu mamalu o Yesu ke riso lo mātou li I ma le whao. A o le manuia ma le file mu o lau o fio. Le atua le tamā. Ma le mafutanga whai pēr ma lo lava ngang paia. Ia tu mau mai le lungo I mātou nei o lau whanau whātuatua. Tono Samoa nei ma le lalo langi ato. Nei se o I le whavavau lau. Amen.